tervist! Kui naised räägivad saunas, siis mehed garaažis. See siin on krüptogaraaž. Aga enne, kui lähme põhiprogrammi juurde, tuleb täita kohustuslik osa. Tähelepanu! Tegemist ei ole finantsinvesteeringu või infoga. Mul puudub igasugune haridus ja ka kogemus. Tegu on välja mõeldud muinaslooga, mille tegevus toimub 7 maa ja mere taga banaanimaailmas, banaanivabariigis. Kõik saate tegelased ja kohad ja jututeemad on välja mõeldud uimas olles. Ja kui on muinasloos mingeid sarnasursi päris eluga, siis on see juhuslik. See saade ei ole mõeldud ei naistele ega lastele. Antud saate tegija kasutab vulgaarset keelt ja on väga labane. Iga kord, kui saade hakkab, suitsetan ma kommileevi, vanu rehve ja joon puubeeritust. Ja kõik see, millest ma räägin siin, saadetakse mu pähe meditatsiooni teelt. Krüptovõti Marta poolt. Tänan tähelepanu eest. Hei, siin krüptogaraaž ja Marta panevad osaki raisk kõigile, kes ei taha õppida ja kuulata. Tere! Täna on laupäeva õhtu, 15. november. Ja alustame kohe siis, kütame peale. Ise tegin piibu, ise kasvatasin tubaka, suitsetasin teda suitsuahju, sõunapuu, tamme, kirsi puude seguga, et oleks sellised huvitavad maitsed juures. Siis leotasin teda pooles liitris rummis, siis suitsetasin uuesti teda suitsuahjus ja nüüd siis mekime, kuidas on. Ja vahepeal osal siis tubakast lasin seista ka apelsini-koorte sees ja siis segasin 2 kokku, et see, mis oli apelsini-koorte sees ja see, mis ei olnud. Et kohe selline loome endale mõnusa oleku, et selline apelsini järelmaitset on tunda küll. Et esimene aasta siis selline katsetus tubaka maastikul ja loen selle katsetuse väga õnnestunuks. Et kui lasta tal kauem seista nüüd selle apelsini koorte sees, selle suitsuahju suitsetatud tubakal, siis asi kisub juba väga-väga heaks. Praegu on selline hea, aga siis läheb väga heaks. Mitu sõpra, kes nägid seda, siis olid kohe nagu kurat karud mesitaru peale kohal, et tee mulle ka piip. Siis ühel õhtul võtsingi kätte ja tegin sõpradele neid piipusid ja segasin siis ka tubakat kokku ja siis kõigile meeldis. Et selline ei pea siis poe sitta ostma enam, et saab ise hakkama küll. Ja mis on siis uudiste maastikul? Mis sa arvad, mis on uudiste maastikul? Üks fänn YouTube'is küsis siis minu käest, et Viikeni kohta on või veekannu kohta on mingid uudiseid väljas. No on ikka küll. Veekann liitub siis Luksemburgi pangandusliiduga ja veekannu hind kukub.
Tundub loogiline või? Mõtle natukene. Krüpto, mis liitub Luksemburgi suurhertsogi riik. Seal toimub huvitavaid asju. Selle pangandusliiduga on ja hind kukub. Ma ei kuse selle peale, et nüüd portfoolio on siin 50% väiksem või. No saate aru, see on lihtsalt spekulatsioon. See on selge mahinatsioon, kui hind kukub peale sellist uudist. Ja et te teaksite, siis ega Luksemburg on üldse selline paha riik, et võib-olla ta vajaks siis seda banaanivabariigi kuradi demokraatiat või noomitust, et aga äkki Luksemburg ongi süüdi, et miks siin see 2 Cipollino kaklus ei edene siis väiksema kasuks, et Cipoliinodel ei tule, nad ei saa raha nii palju peale, et Luksemburg on selles, ma arvan, süüdi, sest Luksemburgis on selline seadus, et sa ei maksa krüptovarade ja aktsiate ja fondide eest, kui need on sul privaatpikad hoiused ja need lõpuks maha müüd. Ei maksa sealt tulumaksu. Ma mõtlesin ise, et mingil ajal peaks ise ka sinna minema Luksemburgi, et kui meie valitsus ei taha Luksemburgi suurhertsogit noomida, siis ma mõtlesin, et ma lähen ise sinna, et ma arvan, et jah, mingi 6 kuud või 7 kuud olen seal ja noomin siis hertsogit, et ta ei saa ikka maksudest aru, et ikka tuleb kehtestada kõigele maksud, karmid maksud, mitte nii, et on olemas riik Euroopas, kus ei ole siis investeerimismaksu tsiviilkodanikule, kui see on tal pikaajaline hoius. Et nad kindlasti vajaksid banaanivabariigi stiilis demokraatiat ja maksusüsteemi. Et muidugi on see, et siis sinna sellesse siis maksu alla mitte minna, pead elama seal 6 kuud, on ju, et ma mõtlesin, et ma lähen sinna nagu selleks eriagendiks, et ma olen 6 kuud seal ja vaatan siis, kes sinna tuleb ja kes ei tule, et aitan neid pahalasi siis kinni püüda, et kes viilivad maksudest eemale, ei taha maksta oma kodumaal krüptohoiustuse maksu või aktsiahoiustuse eest siis seda tulumaksu, on ju, et mõtlesin, et lähen jah sinna eriagendiks, et liitun näiteks abipolitseinikitega ja olen seal 6 kuud Luksemburgis ja püüan neid pätte kinni, on ju. Ja eks ma siis sealt vaatan edasi, mis saab, kui edukas mu töö seal on, on ju. Et nagu te kõik teate, siis ma olen eeskujulik kodanik, et mul on Eesti Maksuametiga püsiühendus, kõik mu pangakontod on otse ühendatud, et kõik lähebki otse vaata sinna sellesse Maksuameti peale ja siis nemad ise vaatavad, palju nad mulle annavad, et mul on selles suhtes lill, et kõik raha läheb otse sinna ja siis nii kuidas nad mulle otsustavad anda sealt riigist raha, siis nii ma elan siin täna, et ma olen nii suur patrioot ja et mul on isegi kõik oma kinnisvara on ka juba riigi nimel ära tehtud, et ma ei oma mitte midagi, olen täiesti õnnelik, on ju. Et Luksemburgis on sellised pahad lood, kus ei maksa makse. Et see peab muutuma, see peab kõvasti muutuma, et väike Cipollino võidaks. Luksemburg ongi nüüd süüdi selles, miks väiksel Cipoliinol on raske. Ei tea, millal me teeme siis sinna poliitilise või selle noodi saadame, et hakkame nüüd suurhertsogit noomima, et võiks ju teha seda. Selle peale teeme kohe ringi. Karksi, tume kirsiõlu. Täitsa nobe asi. Proovime veel.
aga Ledger, see väike Julla rahakott, mul ka olemas ta. See tuli välja geniaalse lahendusega, et kui tahad tema rahakotist raha välja kanda, pead maksma. ai kui põnev. aga noh, ega see asi ei lõpe neil hästi ka, et kurat niimoodi solkida seda turgu või siis hakata kurat koorima, et sinu ülesanne on olla rahakott, mitte mingi kuradi türastunud pank, et iga teenuse pealt nüüd hakkad kuradi raha koguma või korjama, et see asi ei lähe läbi sel Ledgeril, et ta kaotab kliente, aga noh, samas on ka see, et kui vaatad banaaniriiki, kuidas midagi ei muutu, et kui mingi otsus vastu võetakse, siis see süüakse kohe või lutsutatakse sisse endale, on ju, et noh, kirjutame ainult paberi peale seal 100 000 allkirja, et meile ei meeldi, on ju, kuradi, kui on vaja kuskile minna, siis 100 inimestki kokku. ise olen käinud mõnel miitingul, on ju, käisin seal Võru, siis Nursipalu seal miitingul, on ju, noh, türa, ma tulen kaugelt kohale ja vaatan, kohalik vend samal ajal lõhub puid aias. ei tea, mis toimub siin. noh, halloo. eelmine saade panin diagnoosi ära, vaata, üks TikTokis kirjutas, ega kõik siis sellised ei ole. mina ei ole jah, selles on sul õigus, et kõik ei ole jah, et ma üldistasin jah, et mina ei ole selline. vot sulle nalja. ja lugu on järgmine, et kõik, kes on mul tasulises grupis, said siis teate, et on olemas päris Bitcoin. et see, mis on nüüd 100 tonni siin, see on võlts Bitcoin. vot teile, et päris Bitcoini nime ja hinna postitasin siis tasulistele sinna Telegram gruppi. tema valge paber või siis lepingu idee on päris huvitav, et tehtud Satoshi Nakamoto originaalretsepti järgi. ja väga huvitav on see, et miks see siis nüüd tekitab olukorra, et praegune Bitcoin on võlts Bitcoin, on see, et sellel Bitcoinil pole mitte ühtegi, no kutsume siis väike ja suur, et väiksel Bitcoinil pole mitte ühtegi nõrkust, mis on suurel Bitcoinil. väga huvitav. et kui Satoshi Nakamoto nii-öelda nägi ette seda või originaalretsept nägi ette seda, et ei ole siis nõrkusi Bitcoinil, mis on siis skaleeritavus ehk siis võimsuse juurde lisamine või midagi sellist ta on, et ja teine asi on see, et kiirus ja mahud, et see üks plokk on mingi terabait või 10 terabaiti infot, mis on jõhker kogus terabait või 10 terabaiti infot on see on meeletu, isegi terabait on jõhker kogus infot, on siis sellel väiksel Bitcoinil need raamatu siis või plokiahela osakesed ja kümneid tuhandeid tehinguid saab ühes sekundis teha see väike Bitcoin, aga suur Bitcoin teeb ainult 3 tehingut sekundis, on ju. väike teeb kümneid tuhandeid tehinguid sekundis, et midagi on nüüd väga valesti lahti. ja miks ma ütlen, et valesti lahti, et kui see on nüüd originaalretsepti järgi tehtud, siis see tähendab seda, et suur Bitcoin on kas teadlikult kastreeritud, kogemata kastreeritud või see suur Bitcoin ongi nüüd see peibutuspart kõigile, on ju, et midagi on seal lahti, midagi on valesti, midagi on mäda, mingi asi ei seo ja küsimusi on rohkem kui vastuseid, aga vähemalt on üks asi selge, et või mina olen nüüd oma vastuse saanud, et on olemas siis nagu see
Bitcoinile põhjendus, et miks teda tahetakse, et küsimus nüüd ongi see, et kui uudised tulevad välja, et mingi 100 miljoni eest või 10 miljoni eest ostis mingi riik Bitcoini, siis mis Bitcoini ta ostis, tekib küsimus nüüd. Sellepärast, et on olemas 2 Bitcoini, väike ja suur. Väiksel ei ole vigu, suurel on. Et proosit. Et küsimusi jagub. Ja võtame nüüd Alibaba. Alibaba uurib koostöös JP Morganiga tokeniseeritud makseid koostöös teevad koostööd, uurivad. Mis siin on? Kus on Alibaba? Alibaba on kuradi draakonimaa firma, Hiina firma, nüüd 2018 Hongkongis baseeruv raha liigutamisfirma Lian sõlmib koostöölepingu Ripple blockchainiga. Järgmine 2022 aasta artikkel. JP Morgan sõlmib Araabia maades Al-Fardan vahetuskeskusega või vahetusplatvormiga koostöölepingud ja Al-Fardan on Ripple'i partner. Hongkongis Lian, kust tuleb siis Alibaba, sealt on siis Ripple seotud Lianiga ja nüüd te tahate öelda, ei, seal seost ei ole. Et te peate aru saama sellest, et kui miski asi ei ole sõlminud otselepinguid, siis kui 2 firmat, antud hetkel Alibaba ja JP Morgan saavad kokku ja neil on lepingud teiste firmadega, kellel on omakorda lepingud Ripple'iga, siis mul on nagu küsimus, et mis söönd oled, et sa aru ei saa. Me vaatame toidu kuupäev üle. Sa näed juba hallukaid. Sa näed juba deliiriumis, et sulle jutt kohale ei jõua. Et kui kuradi 2 suurgigantfirmal on kolmandate kuradi firmade kaudu lepingud ühe ja sama firmaga ehk Ripple'iga, mida nad siis kasutavad, mis kuradi tokeniseeritud makseid nad siis uurivad koos, türa aru ei saa või. XRP on igal pool kuradi käppapidi vahel ja nii lihtne see ongi. Sulle lihtsalt ajatakse tola juttu, et nad uurivad, kuidas see tuleb välja, näed, JP Morgan viis oma digiraha kuradi base ahelasse, ja nüüd on siis 24/7 on see arveldus, JP Morganil on kolmandate pankade kaudu pluss otse leping kurat Ripple'iga, näed. Järgmine uudis, Bitcoini kvantohu eest hoiatatakse. Mis siis saab, kui Bitcoin on juba häkitud? Aga mis siis saab, kui Bitcoin ongi häkitud? Räägime sellest suurest Bitcoinist. Mis siis saab? Vot. Ja artikkel toob väga hea näite ära, et Bitcoin võib olla häkitud, nii et me ei teagi, et ta on häkitud. Näiteks teise maailmasõja ajal oli selline asi nagu sakslastel see Enigma kood, siis mille abil nad oma neid käske edasi andsid ja Enigma häkiti ära, nii et Natsi-Saksamaa ei teadnudki sõja lõpuni, et see kood on häkitud. Vaat, et siin võib olla niimoodi, et sul see kuradi Bitcoin on häkitud ja oodatakse lihtsalt õiget hetke, sest nagu tekkis eelmises saates küsimus selle kohta, et Hiina süüdistab USA-t siis Bitcoini varastamises, et kuidas see kätte saadi, et see pidi häkk olema. Võt. Et probleeme jagub selle Bitcoiniga. Ja näed siin, investeering Trumpiga seotud Bitcoini ettevõttesse. Jah, Bitcoin on ju, investeerivad, ma ei seedi seda Bitcoini, nagu selles suhtes ma kauplen küll temaga lühiajaliselt, aga ma ei oma teda. Aga artikkel võib siin ajada nagu kusoustiseks inimestele, et oi, lähme Bitcoini ostma, loeme edasi. American Bitcoin firma, mida juhivad siis Donald Trump Jr.
ja Erik Trump sai $220 miljonit investeeringut. Kus kohast? Cardano boss Charles Hoskinson kandis perekond Trumpi firmale $220 miljonit. Nii, nüüd kõik jooksevad, Cardano, ära jookse kuhugile, kuule, las mees räägib. Cardano ahelasse on ehitatud Chainlink, ja Chainlink on kurat XRP partner või Rippli partner, Noh, ja nüüd Cardano lükkab $220 miljonit Trumpi kuradi poiste firmasse, Sa pead tagurpidi mõtlema või nagu Trump ütleb 5D malet nagu pead mõtlema, et kui sina arvad, et mingi American Bitcoin on nende firma, siis ega nüüd Bitcoini ostmiseks nüüd see Charles Hoskinson raha ei andnud, et teaksite, Cardano on siis veel ISO kuradi 20022 kuradi standardisse kuulub, Swift kasutab teda mingil määral mingites asjades, et kui sellised rahad liiguvad sellistes asjades, siis jah. Aga muidugi on see, et artiklis on see, et investeering Trumpiga seotud Bitcoini ettevõttesse. Lähme ostame Bitcoini. Terve kuradi zombide mass läheb ja jookseb nüüd Bitcoini peale. Ei, sa pead puude taga metsa nägema. Või kõigepealt pead nägema, et oksad moodustavad puu. Puu moodustab metsa. Vaat. Pead hakkama sealt järjest suuremaks ja suuremaks oma silmaringi või nägemisvaateväljaga minema, et teema on siin see, et Charles Hoskinson praegu pani kuradi jõhkralt tona pani Trumpi perele, omades siis ise kuradi ISO standardile vastavat kuradi firmat, pluss tema ahelas on siis Oracle firma Chainlink, mis tervele maailmale teeb oraakleid. Oracle on siis see koodirida, mis ühendab kuradi ploki ahela päris ilmaga, Vot. Ja siis Bitcoin, ei ole Bitcoin midagi, järgmine uudis. Aave Labs, Aave on krüpto, saab Mika litsentsi, Vot sulle nalja. Kas Bitcoin on saanud Mika litsentsi või? Võib-olla saab, aga tänasel hetkel mitte. Vaid Aave Labs sai jälle Bitcoini litsentsi, Noh. Vaatame, mis uudised veel edasi lähevad. Nii, Tether investeerib robootikasse. Maailma suurim stabiil USA dollari emiteerija kaalub $1,2 miljardi suurust investeeringut Saksa robootikafirmasse. Nii, see on osa strateegiast diversifitseerida oma investeeringuid kasumlikkuse kvartalite järgi. Tetheril on probleem. USA võlakirjad on peldikupaber ja jookseb kurat amokki. On ostnud neid kuradi kullakaevanduste osakuid, Et muidu Tetheri varad olid kõik 100% kaetud USA võlakirjadega, aga enam ei kõlba millegipärast. Tether vaatab nüüd naabrinaist. Vot, sest oma moor osutus parajaks lehmaks. Vot, surnud lehmaks veel. See haiseb ka juba toas. Vot. Niimoodi on lood. Ja nüüd võtame BNY Mellon, mis on siis Bank of New York Mellon. USA vanim pank, BNY Mellon käivitab reservfondi, mis on loodud stabiilsete müntide emiteerijate jaoks, Lähed võtad lahti, teed klõpa arvutis. B banaan, N nagu Norra, Y nagu Yellow ja paned Mellon, pank, partnership. Ja juba tead, mida kirjutada. Ripple ja viskab, et jaa, tõesti ongi. See kuradi Mellon pank on Rippli partner, see Mellon haldab üle 44 triljoni varasid,
ja tal on partnerleping siis kuradi XRP või selle Ripple'iga ja nüüd siis hakkab see Mellon siis pakkuma stabiilmündi emiteerijate jaoks kuradi stabiilreservfondi on ju. Noh, on Bitcoinil sellised lepingud taga või? Ei ole. Aga lähed vaatad seal meie ärikeskkonnas uudiseid, siis tuleb uudis, Bitcoin tõuseb, Ether tõuseb, su IQ võiks ka tõusta. Vaat. No nüüd tuleb bänger uudis. Telcoin saab esimese USA digitaalpanga loa. Võt. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et kõik, kes olid mu tasulises grupis, said 24 august minu täis jälgitava nimekirja ja seal oli see münt juba olemas. Võt sellepärast tasubki sul olla minu tasulises grupis. Miinimummaks tasulises grupis on 100 eurot kuu. Seal saad minuga tund aega suhelda ja näed kõike, mida ma postitan. Kui tahad rohkem minuga suhelda, on 500 eurot. Vaat. Kui sa oled mu tasulises grupis, oled sa tervest maailmast või tavainvestor maailmast, mis ta siis teeb augusti lõpp, septembri lõpp, 3 kuud oled ajast ees. Sa oled juba 3 kuud investeeringus ja selle tulemusel üle 100% kasvas su investeering. Pole paha, augustis panid näiteks tonni sisse, nüüd sai sellest 2 tonni, võtsid selle sisse pandud tonni välja, vabastasid siis selle raha ja sul see mündid on tasuta peos. Võt, niimoodi käib asi. Et 3 kuud olid sa juba ajast ees, kui sa mulle maksid pappi. Võt, Tšehhi keskpank alustab krüptokatseid. Võt, muidugi tuleb Tšehhi keskpank ostis Bitcoini on ju. Väikses kirjas on siis ja teisi digivarasid. Türa igale poole pannakse seda kuradi Bitcoin. Noh, türa sul koinitaksegi ajud niimoodi läbi on ju. Noh, see ongi kuradi koinimiskoin. Noh. Kurat, aga väikses kirjas on see, et ostis ka teisi varasid on ju. Pluss on ta 30 kuud või kui palju on ta või 12 kuud on ta siis ostnud kulda kokku. Noh. Lihtsalt ostab meeletus koguses kulda kokku. Tšehhi on ju, keskpank. No, nüüd hakkas ostma krüptovarasid on ju. Aga suurelt räägitakse Bitcoinist on ju. No. Kõrgõzstan käivitab kullaga seotud või kullaga tagatud stabiilse krüptovaluuta. Nii, Kõrgõzstan käivitas $50 miljoni suuruse riikliku stabiilse krüptovaluuta. USDKG, see on seotud USA dollariga, kuid tagatud füüsiliste kullareservidega. Eesmärk on moderniseerida rahandussüsteemi, vähendada kõrgeid tehingukulusid, eriti rahaväljakannete puhul. Valitsus plaanib tokenit globaalselt vahetustel noteerida. Projekt on eraldi riigi plaanitavast keskpanga digivaluutast ja on loodud meelitama globaalseid investeeringuid. Vaat, kuradi mujal riigis pannakse juba dollarile kulla tagatist. USA ise ei ole suutnud sellega veel hakkama saada, aga teised saavad need. Hedera toetab uut tokeni standardit. Plokiahela võrk Hedera integreeris uue standardi oma tööriistadesse. Vaat, väga võimsalt areneb see edasi. Hedera lendab kosmosesse, maksab hetkel mõned sendid ja nii ta on. ARK Invest suurendab oma osalust Circle'is. Katie Woods on siis ARK investeeringute see kuradi pomo. See mutt on lasnud, ma ei tea, aastaid, kuidas Bitcoin on parim. Lutsutab seal Bitcoin ja laseb seal kurat 2 suu poolega on ja nüüd läheb ostab kuradi Circle'i kuradi aktsiaid 30 miljoni eest. Noh, Circle on siis see USA stabiilmünt, mille varasid haldab BlackRock ja Circle on tehtud Stellar Lumeni ahelasse. Aga muudkui seletab hommikust õhtuni, kuidas Bitcoin päästab maailma, aga ise tegutseb hoopis kuradi teistmoodi.
Vot. Singapur sõlmib keskpankadega TLT koostöölepingu. Singapuri keskpank sõlmis 2 uut koostöölepingut. Esimene on Saksa Bundesbank digitaalvarade piiriüleduste arvelduste lihtsustamiseks. TLT kategoorias on Ripple. Ripple'i esimene partnerpank tuleb kust? Fidor Pank ja tuleb Deutschlandist. Nii et kui sa Ripple'i peale mõtled, siis tuleb nagu onu Aadu meelde kohe, et Ripple nagu algab Deutschlandiga ja põhimõtteliselt lõpeb Deutschlandiga. Et väga huvitavad seosed, et ma eelistan hingata, nendest rohkem ma ei räägi. Vot. Nii. Bank of New York Mellon ja Kobe laiendavad väärtpaberi laenutust. Seesama Mellon sõlmis siis lepingu Kobe Clear Europe või pikendasid partnerlepingut, et osaleda siis fondide detsentraliseeritud arvelduses. Ja BN Mellon on siis Ripple'i partner, on ja väga põnev. Vaat. Näiteks siit tulebki nüüd selline asi välja, et sa pead nägema jälle seda metsa siin taga, üksiku puu taga, et kui neil on ikkagi partnerlepingud nende digitaalsete firmadega, siis ilmselgelt on nad digitaalsed või siis ahelates oma neid tehinguid ka teevad, et ei ole midagi. Tetheri kullastrateegia, stabiilse krüptovaluuta USD looja Tether laieneb kullaturule, palgates 2 HSBC kullaspetsialisti. HSBC pank on, ära ütle ja ütlen, Ripple'i partner on. Vot, Tether võtab 2 kuradi pangajolli endale üle, mis tulevad pangast, mis on Ripple'i partner. Ei, see on lihtsalt kokkusattumus. Kokkusattumus on see. Ei ole kullakas ja kokkusattumus. See on plaanitud asi või pigem on siis Tetheri viimased siputused, et ennast päästa. Ja sellega soovib ettevõte professionaalselt hallata oma $12 miljardi suurust kullavaru. Kuld on Tetheri jaoks oluline viis reservide mitmekesistamisest USA võlakirjade kõrval. Vot. Sätime ennast paremini sisse. Vot. Ja kui sa vaatad mu kanalit, siis ma päästan sind sellest, et terve maailm sätib sulle ennast sisse. Vot. Et kui ikkagi HSBC on kuradi Ripple'i partner ja sealt 2 kuradi eksperti, mitte meil need eksperdid, kes võtavad sõna, vaid seal tasemes, saad sa aru, 12 miljardit pannakse. Toome lihtsa näite. Riigi tasandil saab igasugune tola minna pappi näppima, seadusi tegema, aga erakapital, see ei lase mingit tola tulla, et tahad 12 miljardit hallata, tule siia, oi sul sõber ka, oi võta oma boyfriend kaasa ja mängige siis 12 miljardiga. Ei ole nii. Need peavad olema kõrgtaseme eksperdid, sellepärast, et aktsionärid tahavad kasumit saada. Nii lihtne ta ongi. Et see on nüüd massiivne liigutus Tetheri poolt, et võtta siis Ripple'i partner pangast 2 eksperti üle. See on tõsine bänger uudis. Kaua mängib? Maasikas. Kirsiga tordil. Vot nii. Nii, Visa stabiilse krüptovaluuta maksed. Visa testib uut süsteemi, mul ei ole mõtet minna edasi. Visa, mis võimaldab ettevõtetel maksta töötajatele, partneritele stabiilses krüptovaluutas. Nii. Ja mida ta siis teeb nüüd? Ei ole ära öeldud otse, aga USDC-d hakkab kasutama. Ja Visa on juba
teinud kui palju, 140 miljardi eest on teinud krüptovaluuta tehinguid. Ja USDC krüpto või USA siis stabiilmünt jookseb Circle'i ahelas, Circle jookseb Stellar Lumeni ahelas ja Visa ise on ametlik XRP partner, vot. Coinbase business Singapuris, mis businessit ta ajab siis? Mis businessit ajab Coinbase Singapuris? Coinbase on käivitanud Singapuris oma äriklientide platvormi, mis on selle esimene laienemine väljaspool USA-d. Teenus võimaldab ettevõtetel kaubelda krüptovaluutadega ja arveldada makseid stabiilsetes krüptovaluutades. Partner Standard Charteriga võimaldab reaalajas ülekandeid Singapuris teha. Ja kelle partner on Standard Charter? Võtame väikse lonksukese, sina jälle mõtle nii kaua siis, kelle partner on Standard Charter. Noh, vasta siis onu krüptogaraažile, kelle partner on Standard Charter. Kui sa vastasid valikuvariant A, Ripple või vastasid valikuvariant B, Ripple, vastasid valikuvariant C, Ripple, siis kõik need 3 vastust andsid sulle maksimumpunktid eksamil. Vot, ongi nii. Nii lihtne see oligi see väikene eksam sul. Et kui keegi kuskil seal sõlmib lepinguid, siis ikka paistavad XRP või ISO 20022 suured kurjad karvased kõrvad. Vot. Hedera andmed lisatakse Google BigQuery'sse. Hedera andmed on nüüd kättesaadaval Google Cloud andmetöötlusplatvormil. See muudab võrgu andmed lihtsalt analüüsitavaks nagu suurte plokiahelate oma. Integratsioon suurendab Hedera läbipaistvust, ligipääsetavust. Uudise peale tõusis Hedera tokeni hind 9%. Türada peaks minema 9000% sellise uudise peale, on. See võib meelitada võrku rohkem arendajaid ja ettevõtteid. Hedera on hetkel ainukene kvantarvuti kindel või kvantarvuti häkkimise kindel plokiahel, on. Ja võt sellepärast ta pandigi Google Cloudi. Ja selle tõttu, kuna terve maailm nüüd seal hakkab selle Microsoft, Google Cloudi, Microsoft ja Google on eraldi firmad või? Minu viga kui. Igatahes Google on võimas firma ja Microsoft ja Google on eraldi, vabandust, minu viga. Et Google on nii võimas firma, mille andmeid siis kasutab ikka jopt või matt rahvast. Ja kui see nüüd hakkab oma pilvesüsteemis Hederat kasutama, siis saad sa aru, see uudis ütleb sulle ära, terve maailm kasutab Hedera krüptot. Ja ta ei ole ideeliselt krüpto, ta on tegelikult Hashgraphi tehnoloogia, mine uuri, mis ta on või mis ta tähendab, aga samas on ta ka, tal on siis ka see tegelikult see DLT omadus, et ühendada teisi siis enda sisse, et või enda kõrvale, et noh. Et tegelikult peaks see kuradi Hedera hind olema praegu mitu sotti miinimum. Ja selle tõttu ma ütlengi kõigile, ärge kusege, kui krüptohinnad tõusevad, mida ma soovitan. Saad sa aru, ma loen sulle bänger uudiseid maha, on. Türa, need on niuksed kuradi kassahitid, iga uudis, mis ma teile praegu ette kannan, et ei ole vaja üldse põdeda. Ja kui see hind nüüd kukub nagu veekannul kukub, tegelikult Hederal kukub, on. XRP-l kukub, on. Püha jumal, terve see ISO süsteem kukub, on. Oma hindadega, on. Siis see on selge nihilistlik manipulatsioon, et viia hinnad alla. Seal ei ole ühtegi juriidilist muud seletust asjale. Vat. Sest kui me ikkagi sõlmime niimoodi lepingu, et Hedera hakkab nüüd seal Google'iga asju toimetama, siis noh. See hind peab olema vähemalt miinimumsota sel Hederal. Siin ei ole teist varianti, on. No, ühe mündi hind miinimumsota, sest ikkagi Google'i all on ikkagi oma pilvesüsteemiga ikka jõhker rahvamass, on ju nii. No näed. JP Morgan ja DBS loovad pankade vahelisi tokeniseeritud hoiuseid. Kelle partner on DBS, kelle partner on JP Morgan? Eksami küsimus sulle jälle. Vastasid variant A, Ripple, vastasid variant B, Ripple, vastasid variant C, Ripple,
oled sa eksami edukalt läbinud. Noh, ja siis 2 suurt panka arendavad koos ühilduvat süsteemi. Üks ahel peab olema. Või siis väga hästi ühelduma. No, nii, see võimaldab teha kiireid ülekandeid. XRP-l on 10 000 tehingut sekundis. Teha kiireid ülekandeid nii avalikel kui privaatsetel plokiahelatel. XRP Ripple'il on avalik ja privaatplokiahel. Vaata, kui palju võib öelda ühe artikliga nii, et sa ei ütlegi nagu midagi. Aga kui onu krüptogaraaž paneb see sulle siis arusaadavasse keelde, oled sa võitnud väga palju siin elus. Krüptorahakott on sinu digitaalne isiksus. No nii, hakkab tulema. Trust Walleti CEO väidab, et rahakotid ei ole enam vaid varade hoidjad. Neist on saanud meie digitaalsed passid veebimaailmas. Nad haldavad nii identiteeti, makseid kui ka juurdepääsu teenustele. EU uus digi-ID näitab seda suunda ühiskonnas laiemalt. Tulevikus logitakse internetti pigem rahakoti kui parooliga. Vot, tõmbad omale alla selle kuradi äppi või rahakoti ja sinna läheb 100% su see lõust ja kuradi vereproov ja kuradi pärakaproov ka juurde ja pole midagi, onju. Nii. Ja arvad, et jääd siin oma seda nii-öelda siis oma koode või külmrahakotte seal, kus on see 24 koodi ja siis äkid seal vajutad nuppe, onju. See on niisugune kuradi kiviaja tehnoloogia, et seda ei hakka sul keegi kasutama, neid külmrahakotte, neid sa võidki endal sooja vee sisse kasta, vaata ja siis keerad seal parema külje või vasaku külje, M-külg sulle mugavam on, tõstad põlve lõua alla ja siis sisestad selle rahakoti. See on selle rahakoti tulevik, selle külmrahakoti. Ja selle tõestuseks on siis Sony teadaanne. Sony ja Startale loovad uue rakenduse, mis eemaldab Web3 peamised takistused. Kasutajad saavad luua rahakoti ainult e-posti abil ja teha tehinguid ilma gaasitasusid maksmata. See muudab krüptokasutuse laiale avalikule ligipääsetavamaks. Rakendus keskendub meelelahutusele, mängudele, bla bla bla. Alguses on meelelahutus, mängud, pärast sa nutad, sellepärast, et kogu su raha on seal kuradi süsteemi all käes ja nii lihtne ta ongi, et ei ole mingit võimalustki, et te hakkate neid kuradi salasõnu endal hoidma. Ja kui hakkad hoidma tõesti, siis on ta ühendatud juba pangasüsteemiga, seal on sinu digi-ID, sinu vereproovid, asjad, mis seal on, see on nii lihtne, sellepärast, et mitte ükski inimene ei hakka riskima, terve mõistusega inimene, nagu see eelmises saates oli see Bitcoini poiss, kes tahtis $10 kanda, aga siis ülekande teenus oli üle 100 000, onju. Pani kogemata, pani seal oma arvutuses võsa, onju. Selline asi ei päde, noh. See on kuradi selge kuradi nonsense, et see peab minema inimesele turvaliseks, mugavaks ja selle tõttu ei tule meil ennem ka ISO müntidega jõukust majja. Meie siin sinuga saame täna alles siis jõukaks ja edukaks, kui kõikidel inimestel on see krüptorahakott telefoni alla tõmmatud. Seal on pass ühendatud, et praegu oled sa, ma arvan, meeletus võis veel. Et sul on võimalik osta väga odavalt väga häid krüptosid, onju. No, ja kui ma ütlesin, et see on viimane rodeo, siis ma arvan ka seda, et ta on vähemalt minu jaoks viimane rodeo, sellepärast, et kui praegu on krüpto, vaata mingi, toon lihtsalt näite, onju, et kui XRP on praegu 2 eurot, onju, järgmine aasta on ta 20 eurot, siis oled sa XRP-st oled välja söödud. Nii lihtne see ongi. Mitte keegi ei hakka ostma kuradi 20 euro eest krüptot, noh, onju. Või ühte münti, onju, et noh, sa oled välja söödud ja nutad pihku ja siis nii lihtne su elu ongi. Et tänasel päeval ma postitan ju klubis järjest rohkem neid Chainlinki kohta artikleid, onju, noh, Chainlink on kuradi $16, onju, tehinguid ja lepinguid sõlmib ta nii, et paha hakkab ja ikka tuleb mõni välja küsimusega, et ei tea, kuhu investeerida, onju, noh, kui te kusete juba $16 krüpto peale, siis noh, olete te välja hinnatud sellest. Aga mul on ka lahendus, mul on olemas tasuline klubi, seal on siis
tasulises klubis, kui kannad mulle miinimumsota, pääsed ligi siis krüptodele, mis maksavad komakohtadega. Ehk siis 1 euro eest võid saada näiteks 100 krüptot või 1000 krüptot isegi. Nii odavad on krüptod ja need krüptod on siis XRP, Stellar Lumeni, Hedera abiahelad ja abiahelates liigub ka palju raha ja need võimaldavad meil siis saada vähese summaga väga palju raha. Ja miks sa ei võiks mulle raha anda erinevalt teistest YouTuberitest või influenceritest, olen mina suuteline oma infoga reaalselt sulle midagi tooma. Minu info on alati ajast ees, minu tasulises klubis on aktsiad, nii seotud krüptoga kui mitte seotud krüptoga. Mul on seal aktsia nimekirjad üleval, et investeerimisvõimalusi pakun ma sulle meeletus koguses ja ma olen sinuga siin investeerimismaastikul siis käsikäes, aitan sind edasi, tagasi kui vaja, siis aitan ka, ehk oled teinud vale otsuse, katsume seda kuidagi lahendada ja üleüldse, miks sa võiksid mulle raha anda, et kui sa siin igasugustele kuradi alkašidele teed kuradi TikTokist tona, kuradi raseerimist tona, siis toetad siin mingit kuradi Cipollinosid, väikseid Cipollinosid, noh, kui sul pappi jagub igale poole, nii et nädalavahetusel tehti kuradi 70 petukõnet, 12 inimest langes lõksu, 200 000 ja rohkem viidi minema, et kui teil nii kõva kuradi papi hunnik on käes, siis jagage seda minuga. Ma õpetan teile, kuidas teil saab rohkem seda pappi olema, et ilma jääda ja kui vaja, siis võite aidata vähendada ka seda. Nii et tšau, pakaa, näeme garaažis.